حنو، بونجور تو الموند. اول نهار عندي في العطله، انا مسافره شاده الطريق وكنت غنتقاسم معكم بعض المحطات ديال هذا السفر ديالي. دونك اون فيت فوالا سي مون بروميير جور فاكانس. لا اون ا بري لا روت تري تو الماتان اي بون J'ai commencé à filmer, je me suis dit pourquoi pas je partage avec vous quelques séquences ou quelques, en fait, quelques images ou quelques vidéos de mes vacances ou de mes passages. كيف كانت لحظة ورا شتينا الطريق نوجدا فضلنا نشدو الطريق العادية، يعني ما شتيناش لوطوغوت باش نقدروا ندوزو على مدن كثيرة وندوزو في وسط المدن عوض ما نبقاو نخرجو كل مره من لوطوغوت. دونك فوالا من بارتي دوجدا بروميير ديريكسيون ديريكسيون فاس، اي او ليو دو لا بروندر لوطوغوت اون ا بريفيري بروندر لا ناسيونال. سا بيرمي ان فيت دو فيزيتي بليزيور بيتي باتلان انتر تان. الحقيقه الحاجه اللي كضر في الخاطر في الطريق، حاجه اللي خايبه، ان لاحظنا علامات ديال جفاف كثيرة. sur le trajet en fait la chose qui nous a frappé le plus c'est les signes de sécheresse. En fait on l'a remarqué partout où on est passé, du côté des barrages qu'on a l'habitude de voir très remplis d'eau, cette fois-ci non, des arbres qui ont jauni à cause de la sécheresse et de la chaleur. Franchement ça fait mal au cœur. عرفتو السدود زدنا على السد ديال طنطن سيدي إدريس، تخلعنا لأن الماء اللي مولفين كنشوفو النيفو ديالو ديال الماء كان كيكون طالع بزاف. عرفتو راه غادي يبان لكم في الفيديو راه فريمون بعيد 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 بزاف، وبقات فيه كمية قليلة د الماء. المهم كان هذا هو، راكو عرفتوا الطريق كتكون طويله طويله طويله. وقفنا فاس ارتحينا شي شويه ومن بعد كملنا حتى للرباط، وفي الرباط غادي نضربوا واحد الدويره في حديقه الحيوان ديال الرباط، ودرت لكم فيديوهات زوينه زوينه من تما غنتقاسمها معكم. En fait, la route elle est très très longue. Donc on est parti jusqu'à Fès et à partir de Fès on a pris l'autoroute jusqu'à Rabat. Et à Rabat on est passé en fait tout d'abord aux eaux de Rabat. Et là je vous ai filmé des séquences extraordinaires que je tenais absolument à partager avec vous. Restez jusqu'à la fin de la vidéo pour les découvrir. او دابا غادي نخليكم مع واحد لي فيديو زوينين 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 اللي سجلتهم في الزو ديال الرباط. صراحه واحد درنا واحد الدويره زوينه، انا ولادي عزاز عليهم الحيوانات وخاصه واحد ولدي مهووس بالحيوانات و طريقة العيش ديالهم، الأكل ديالهم، التوالد ديالهم، داكشي علاش ما يمكنش ندوزو الرباط وما ندوزوش تما. المهم كيف قلت لكم غادي نخليكم مع واحد المقاطع اللي سجلتها زوينة في هاد حديقة الحيوان ديال الرباط، وما غاديش غادي ندير تعاليق، غادي نخلي الفيديوهات تهضر على راسها. En fait, maintenant, je vais vous laisser pardon, avec les vidéos que j'ai enregistrées dans le zoo de Rabat. C'était obligé d'y passer parce que, enfin, en fait, mes enfants, ils adorent les animaux, mais particulièrement l'aîné, il adore tout ce qui est animaux, leur vie, enfin, tout ce qui concerne les animaux. Et donc, impossible de passer Rabat sans passer par le zoo. Alors je vais vous laisser avec cette vidéo et je vais m'abstenir de faire de commentaires. Bon visionnage.
واش ديزي داك الصغير طال داك الصغير كوم الى اكتيف الجمعة على خط عايش دي صو كيدير وديريها فيديو شوف لا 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 واش واحد لا Soit des frères et sœurs, soit c'est une femelle avec ses enfants, parce qu'il y en a un, il est plus petit que l'autre. Alors c'est peut-être Hadi la femelle. Non, ça c'est un mâle. Juge bien ma de deux. Ça c'est un mâle. C'est deux mâles. C'est deux intimide. Je dépasse le carton. C'est le plus massif des fers, le plus lourd que le lourd. Et plus grand aussi. Oh, look ça. Oh, gueule qu'il a. Dis-toi, ces bêtes-là, elles sont grises. Oh. Ça fait du bien. Ouais. Rabat, il fait froid. Là-bas, c'est quoi? Maman? Maman? وهذه مدينة الرباط، مدينة الأنوار المغربية. في آخر نهار ختمنا بواحد
الفيلم في السينما بطبيعه الحال. السينما ملي كتمشي مع ولادك راه هما اللي كيختاروا الفيلم. صافي خصنا بالسينما وبقاو معايا وترقبوا الفيديوهات الجديده. نتقاسم معكم ايام اخرى من هذا السفر على غابه لا فيل دي لوميير لا ريفيل ماروكين دي لوميير. En fait, on a clôturé la journée par une séance cinéma. On a regardé un bon film, enfin un film choisi par nos enfants, un film des animés. Et puis, je vais essayer dans les jours qui viennent de partager encore avec vous beaucoup de choses par rapport à ce voyage. D'ici là, je vous dis à très bientôt.